Неги Алматы Крем сарайына тапсырыс беріп, Азамат маған мынандай жиһаздарына сәйкес келетін осындай әдемі кремді алып келіп көрсетіп қуантып жатыр. Қараңыздаршы, менің кремдерімнің ішінде осы уақытқа дейін тұтынған кремдерім ішінде қатты ұнағаны осы крем болды. Жиһаздарыма сәйкес етіп неке төсеп те берді. Барлығы да әдемі келіп тұр. Тапсырыс берсеңіздер болады. Не сайттардың бәріне түсі келді. Азамат, рахмет, бәрі ойдағыдай болды. Күшті.